Hi, Rod. Happy birthday. Sana wish na ko, wapag yapunta permanente. Walay problema. Wapag yagabura yapong pang Miss Universe. Just enjoy your day from Bats 84. Sorry, gikan ko naglaba. Ang importante, nag-greet ko nimo. I love you. We wish you na sana permilanta o katawa. Bisag o mga gorna. Pero halata na ko marag 26 pa man ta. Happy birthday, Olerot. Thank you. See you there. Hi, Sweetie Pie! I love you very much. I miss you so much. Today is your 56th birthday. Happy birthday. I hope you have more birthdays to come. You have more years to celebrate because I love you. God bless you. Hinaot nga ang tibok nimong pamilya, darling, malipayon karong adlaw ag sumusunod nga mga adlaw sa inyong mga katuigan. Kabalo ko, buotan kay ka nga mama, buotan kay ka na ako nga higala, buotan po si Dansoy. Darling Ruth, happy birthday. O, manghinaot ko nga, daghan kaayo pang mga candle nga imong idlo. Happy birthday ha! O, ayaw kalimot sa imong mga adlaw nga miagi o sa mga adlaw nga umaabot atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios. Hello sa aking igagaw na gwapa. Liwat ko niya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. I love you. And wish ko sa'yo ay lagi marami pang birthday na dumating at pirmi guwapa at ano pa ba? God bless. Happy birthday. Happy birthday, tita, dali! Happy birthday! Ba't gano'n? Hi Ruth, happy birthday! May God reach down and touch you in His own special way. Again, happy birthday! Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay. Happy Happy birthday. Happy birthday, Mrs. Dorothy Arquillas. Happy birthday, Ter. Enjoy your day. Love you. Happy birthday. Dagang birthday mabot sa imong kinabuhi. Kung mag-uyon ng imong mga anak o imong bag. Galay mo edad ka lang na? 16. Sabi mo, gawalo kayo ko anak. May wala ko isnak. Kapaabot ko sa anak na ko nga hindi akong tangan. Kaya ang isnak, yatod sa akong anak. Happy birthday, anak. Dali akong isnak. Hi, Ante. Happy birthday. Wish you all the best. Wish you good health, happiness, and more blessings pa mga moabot sa imo. Enjoy lang ka sa life. And God bless. Happy birthday, Auntie. Bye. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, Nanay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nanay. I love you. Happy birthday, Nanay. We love you. We love you. Happy birthday,
mom, happy birthday. God bless. Ito, amping sa mo ang life man sa panimuyo. Happy lang sa karon. Ako na yapon. So, February yapon sa phone. So, man karon. Asinday. Kalau yan sa phone ko. Amping ma, see you next year. Kaya yearly ko mo uli. Kaya ba? Chok. Akong gifilit ng gamay kaya ang sahod. God bless. Hi Ma! Happy birthday! I hope na surprise ka. Kay si Papa ra bagyud ang nangusog nga i-surprise ka sa video. So, happy birthday and I wish you all the best in life as always. Stay healthy and stay happy. And yeah, layo man mi karon ako og si Dansoy, but we are always with you. We always keep you in our hearts and we always pray for you and thank you pud kaayo sa always na pag pray sa amuha, sa among safety, ug sa among happiness sad, and kanang di ko kabaluog ka ng unsay mga tsada nga istorya kay kabalo ba ika nga dili ko showy, dili ko vocal, but you know naman na I love you so much and I love making you happy as well. It makes me happy as well pag happy ang akong family. So, happy birthday and amping per me. I hope to see you soon.